Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindo a nha kanal. Nha nomi é Anilton Levy y bo si primeru bes ki bu sa ta ben es kanal, N ta konvidau a subskreve. Tanbe si inda bu ka inskritu, bai la di baxu, klika riba inscrever-se y bu ta fika inskritu. Tanbe ativa sininhu asin ki pa bu pode akonpanha tudu novidadi di mundu kriolu. Oji nos konvidadu é Emanuel de Jesus Rodrigues Ramos. Kuzê ku el ta djobe-m si? Bu kre fla ma bu ka konxe Big Z Patronato? Na trason dja N ben di nada Di tantu akredita N deta na CV Manxi dentu di Europa ta brilha. Big Z Patronato kumesa na múzika ainda kuandu el staba na skóla, djuntu ku un grupu di amigus es kria grupu RB School y foi a partir di la ki kumesa ta inkaxa na mundu di rap. Na 2011 el vense un konkursu di hip hop ki el partisipa na altura y a partir di la el odja ma rialmenti el ta faze parti di es mundu di rap y el didika más. Na 2015 el faze un di kes tema di sel ki más imusiona públiku, nu sa ta fala di Di Patronatu pa Patronata. Sentimentu ki toka na petu É kel dor ki sa mata-m pa dentu É sodadi mas se ki mi nteni. Na 2016 es artista disidi ma é rap ki é kre na si vida y é lansa múzika Kodé y tanbe é faze parseria ku Criativa Imagem. A partir di la si vizibilidadi so aumenta y é pasa di ser so konxedu na zona Ponta d'Agu, mas sin na Kabu Verdi y na diáspora. Na altura el lansa Nova Era, Mil Palavras, Maria, di kes tema di sel ki más populariza na altura. Isu antis di faze un parseria ku Leo Pereira ki es da nomi di Like a Boss y la surji múzika Nu Asumi y dipôs tantus otus projetu ki públiku ben ta konxe y ta adora. Na 2017, Big Z lansa si primeru álbum ki e da nomi di Abismo. En partikular la sin e da un pasu a frenti di mutu artista na altura pamodi tudu si muzika ben akonpanhadu di videoclipe. Era pusivel nota ma e ta inkara muzika ku txeu didikason i ka tinha komu ka daba sertu. Na kel tenpu muzika ki mas toka foi Nha Mininu. Justamenti pamodi na altura tanbe tinha onda di dizaparisimentus di kriansa na Kabu Verdi, nton pesoas fika txeu sentidu ku es tema. Es fla xintidu di mai ka ta fadja, ma nha genti fla-m pamó ki korpu sa ripia-m. A partir des data dja es artista dja torna un artista di mundu, kumesa ta faze show a nivel nasional y internasional y si nomi ja era notadu na mundu di rap kriolu. E didika a lansa singles y kada muzika lansadu Éra notável susésu imidiatu y pesoas dja kumesa ta karinhaba kel artista, nton dja kumesaba ta tinha un léki di fãs ki staba prontu pa obi-l y pa sabe kuzê ki es artista sa ta rezerva. Y oji el lansa tema All Eyes On Me, un múzika ki ta ben ritrata un poku di si momentu atualmenti y di sufoku ki el ta xinti ki é dirivadu a txeu fama. Pa odja ma nen sénpri mundu di artista ta rivela sô kuzas puzitivus. É tanbê un mundu di txeu prekonseitu i txeu kuzas negativu ki ta jiri a volta di un artista. Nton, nes múzika es artista ta faze dizabafu di es présu di fama pa ladu negativu ki es sa ta ten. Entri es ta sta pesoas ki ta aprosima di bo pa ganha vantajen, ta sta pesoas ki ta odia-u, ta manda-u bifi, sobritudu na mundu di rap ki isu é vizível, un mundu txeu konpititivu. Nu obi uns trexinhu. Ka si ki N ta kria pa kontisepa Minis ta aprosima pamodi fama Inventa monti kuza sobri nha nomi Tudu algen gosi te boka na Big Z. Nu ta spera ma es múzika ten parti 2 tanbê, asin pa artista ben mostra kel otu ladu, né? I pamodi sertamenti múzika ka traze-l sô fama pa negativu, má tanbê traze-l kuzas bon. I sertamenti oji se sta ben susedidu É grasa a múzika i tudu es popularidadi ki sa ta gira a si volta, né? Nton Big Z fika li un dika. I bo ki é fan di Big Z dexa la na kumentáriu. Gosi li nu ta ben da nhos top 5 di si múzikas ki más populariza na redi sosial. Nhos akunpanha. Txiga na bo mi komesa diklara Manera mo ki bu ta anda Fika sen jeitu kantu ki bu para O ki imajina ben ka ten ora Tudu mundu sabi Yeah, mundu sabi Un dia mininu Un dia mininu sta Nha manu. Nton xinti kel vibe, xinti sabura, dja nfronta ku sabi. Nhas manas ka para di mexe, mão na cintura se via só sabe. É ka pa mori mi, é manco, manca tem trabalho. Sas boca pa alimenta, se ka te dan gasalho. É fla trabalho nem pa quem aqui já fim da escola. Bom pessoal, minha parte é tudo, não convidou a inscrever no canal e deixa lá o comentário e também partilha esse vídeo se você é fã de Big Z, deixa moral para esse artista ali no comentário. Nós estamos junto. One love. Você vive num mundo tão sujo, rodeado por cobras e ratos, prisioneiros de mídia na terra.